Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wa ta'alamu wa ta'lamu wa tadhakkaru wa tadhkiru wa naf'a wa intifa' wa ibadah wal hasa 'ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila huda wa dalala 'ala khair ittiba' wa jinnah wa mardatihi wa kutubihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mubtahiba bi rahmatillah adadan wa fi'ilillah salatan wa salaman da'iman bi dawamatillah wa ala alihi wa sahbihi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Ikhwani dan akhwati yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah walaupun di tengah pandemi ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempelajari ilmunya Allah Subhanahu wa taala, untuk menggali, untuk mencari warisan yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga salawat dan salam selalu tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seluruh keluarganya, para sahabatnya dan pengikutnya hingga akhir zaman. Nah, alhamdulillah pada kesempatan ini kita diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengkaji kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Quran, yaitu sebuah kitab yang menjelaskan kepada kita bagaimana adab, bagaimana tata cara sopan santun di dalam membaca Al-Quran, di dalam mempelajari Al-Quran, dan juga di dalam menghafalkan Al-Quran. Dan jika kita sudah mempelajari Al-Quran, kemudian kita sudah mungkin alhamdulillah telah menghafalkan Al-Quran, bagaimana kelanjutannya? Sebelum kita mengkaji kitab, termasuk salah satu adab sebelum kita mempelajari suatu ilmu atau suatu kitab, yaitu kita mengetahui atau mengenal siapa itu pengarang kitab tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hafidh al-faqih asy-syekhul imam al-alim rabbani Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Syaraf bin Muri bin Hasan bin Husain bin Muhammad bin Jum'ah bin Khizam al-Khizami an-Nawawi. Nah, beliau bernama Yahya bin Syaraf bin Muri bin Hasan bin Husain bin Muhammad bin Jum'ah bin Khizam al-Khizami an-Nawawi. Itu nama sekaligus nasab beliau. Ulida fil Aswad min al-Muharram sanah 700 wa sanasin. Beliau dilahirkan di pertengahan bulan Muharram tahun 631 Hijriah. Wa nasya'a bi baladihi Nawa wa kana ayatan fil mujabah min sigorihi wa qara'a bihal Quran. Dan beliau tumbuh di sebuah kota yang bernama Nawa. Dan beliau sejak kecil telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala berupa kelebihan, berupa kepandaian yang sangat. Beliau sangat cerdas, maka dalam usia beliau masih belia, beliau sudah menghafalkan Al-Quran. Kemudian ketika beliau Imam Nawawi di tahun 649, yaitu bertepatan ketika umur beliau 18 tahun, beliau pergi ke kota Damaskus untuk mempelajari ilmu. Guru-guru beliau sangat banyak. Disebutkan di dalam kitab ini ada sejumlah 13 guru. Ini disebutkan di kitab ini, mungkin masih lebih banyak. Kemudian waqad a'dhamallahu azza wa jalla lahu an naf'a bil mu'allafatihi wa tasanifihi al-muslimina. Nah, Allah Subhanahu wa taala telah memberi manfaat
kepada seluruh umat muslim, telah memberikan kebaikan bagi seluruh umat muslim lewat karangan-karangan beliau, lewat buku-buku yang beliau karang. Wa kana aksar min 50 kitaban mahma qasara umruhu rahimahullah taala. Jumlah karangan beliau lebih dari 50 judul. Itu pun karena umur beliau yang relatif singkat. Salah satu karangan termasyhur beliau yaitu kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab. Kitab Majmu' Syarah Muhadzab itu isinya 23 jilid. Mungkin kalau di perpustakaan kalau dia mungkin segini, ada 23 jilid. Itu karangan beliau. Kemudian ada juga kitab Al-Adhkar An-Nawawi. Al-Adhkar ini sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama Hadramaut, bi'idar washtaril adhkar. Juallah rumah, kemudian belilah kitab Al-Adhkar. Saking pentingnya kitab Al-Adhkar ini, saking berkahnya kitab Al-Adhkar ini, para ulama di Hadramaut mengumpamakan seperti itu. Kemudian ada juga Arba'in Nawawi, isinya 40 hadis yang penting, yang mana banyak di pondok-pondok itu dihafalkan. Nah, kemudian dan juga kitab ini At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Quran, dan masih banyak lagi. Wa kanat wafatuhu rahimahullah ta'ala lailatul arbi'a fi rabi' wal 20 min Rajab sanah 600 wa sittin. Beliau wafat pada malam Rabu tanggal 24 Rajab pada tahun 676 Hijriah. Ketika itu umur beliau bertepatan 45 tahun. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau dan juga membalas segala jasa beliau kepada kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama beliau di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung saja ke mukadimahnya, bukaan kitab beliau. Pertama, karena ini agak panjang, maka Al-Fakir akan membaca Arabnya terlebih dahulu, dan kemudian apabila ada sesuatu yang perlu untuk diterjemahkan akan Al-Fakir terjemahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in. Qala Syekhul Fakih Al-Imam Al-Alim Al-War Az-Zahid Ad-Dabit Al-Mukkin Zakaria Yahya Muhyiddin bin Syaraf bin Nizam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Alhamdulillahil al-karimil manan bit-tawli wal fadli wal ihsan alladhi hadana lil iman wa faddala dinana ala sa'iril adyan wa manna alaina bi irsalihi ilaina akrama khalqihi alaihi wa afdalahum ladaihi tabibahu wa khalilahu wa abdahu wa rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam famaha bihi ibadatal awsan wa akramahu sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an al-mu'jizatil mustamirrah ala ta'aqubil asman allati yatahadda bihal insu wal jannu bi ajma'ihim wa afhama biha jami'a ahli zaygi wa tughyan wa ja'alahu rabi'an li qulubi ahli al-basairi wal urfan wala yahliku ala kasrati taraddudi wa taghayyuril ahyan wa yasarahu lidzikri hatta stadharahu sigharul bildan wa domina hifdahu min tatarruki taghayyuri ilaihi wal hadatsan wa huwa mafrudun bihamdillahi wa fadlihi makhtalafal milwan wa waffaqa lil i'tina bi ulumihi man istafahu min ahlil hidaki wal itqan fajama'u fiha min kulli fannin ma yansharihu lahu sadru ahli iqam. Ahmadu ala dzalik wa ghairihi min ni'amihi allati la tuhsa, khususan ala nikmatil iman. Wa as'aluhul minna alayya wa ala sa'iril ahbabi wa sa'iril muslimin biridwan. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan muhassiratan bil ghufran munkidatan sahibaha minan niran musilatan lahu ila suknal jinan.
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ilal iman sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa syarrafa wa karrama wa addama ma tu'aqibul jadidan. Amma ba'du, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala manna ala hadhihi al-ummah zadahallahu syarafan bid-dinil ladzi irtadahu dinil Islam wa arsala ilaiha Muhammadan khairal anam alaihi minhu afdhalus salati wa barakati wassalam wa akramaha bi kitabihi afdhalil kalam wa jama'a fihi subhanahu wa ta'ala jami'a ma yahtaju ilaihi min akhbaril awwalin wal akhirin wal mawa'idi wal amthali wal adabi wa durubil ahkam wal hujjatil qati'ati dhahirati fid dalalati ala wahdaniyatihi wa ghairi dzalik mimma ja'at bihi rasuluhu shallallahu wa sallamuhu alaihim ad-dami ghati li ahli al-ilhadi wa ad-dullali at-tagham wa da'afa al-ajra fi tilawatihi wa amarna bil itina'i bihi wal idam wa mulazamatil adabi ma'ahu wa badril wus'i fil ihtiram wa qad sannafa fi fadli tilawatihi jama'atun minal amasili wal a'lami kutuban ma'rufatan inda ulinuha wal aklam lakin da'ufatil himamu an hifdiha bal an mutala'atiha wa sara la yantafi'u biha illa afradun min ulil afham wa ra'aitu ahla baldatina Damaski hamahallahu subhanahu wa ta'ala wa sanahu wa sa'iral biladil Islam muksirina min al-i'tina'i bi tilawatil Qur'anil aziz ta'alluman wa ta'liman ardan wa dirasatan fi jama'atin wa furada mustahidina fi dzalika bil layali wal ayyam zadahumullahu hirsan alaihi wa ala jami'an wa ta'at muridina wajhallahi dzil jalali wal ikram fada'ani dzalika ila jam'i mukhtasarin fi adabi hamalatih wa awsafi huffadih wa talabatih faqad aujaballahu subhanahu wa ta'ala an nushal kitabihi wa min an-nasihat lahu bayanu adabi hamalatihi wa tulabih wa irsyaduhum ilaiha wa tanbihuhum alaihim wa usiru fihi al-ikhtisar wa ukhadiru tatwil wal ikhtar wa aqtasiru fi kulli babin ala tarfin min atrafih wa armuzu min kulli darbin min adabihi ila ba'di asnafih falidzalika uksiru ma adhkuruhu bi khatwi asanidih wa in kanat asaniduhu bihamdillahi indi minal hadiratil atidah fa inna maqsudi at-tanbih ala asli dalik wal isyarah bima adhkuruhu ila ma khadaftuhu mimma hunalik wasababu fi isari ikhtisarihi hifdahu wa kasratal intifa'i bihi wa intisyarah thumma ma waqa'a min gharibil asma'i wal lugati fi babin ufarriduhu bisyarhi wa tabti al-wajisi al-wadih wa tartibi wuqu'ihi fi babihi fi akhir kitabi liyakmul intifa'u sahibihi wa yazula syakku an talibihi wa yandariju fi dammi dhalik wa fi khilalil abwabi jumalun minal qawaidi wan nafa'is min muhimmatil qawaid wa ubayyinul ahadits as-sahihah wa dha'ifah mudhafatin ila man rawaha minal a'immatil asbat wa qad adhala an-nadirin min dhalika fi ba'dil halat wa alam anna ulama min ahli hadis wa ghairihim jawazul amala bid-dha'ifi fi fadailil a'mal wa ma'a hadza fa inni aktasiru ala sahih fala azkuru dha'if illa fi ba'dil ahwal wa 'ala Allahil karim tawakkuli wa tinadi wa ilaihi taqwidi wa istinadi wa as'alu suluka sabilir rasyad wa as'alu suluka sabilir rasyad wa ismata min ahli zaidi wal anad wa dawama ala dhalik wa ghairihi minal khairi wa ziyad wa atahidu ilaihi subhanahu wa ta'ala ayyuwaffiqani li mardatihi wa yaj'alani mimman yakhshahu wa yattaqihi haqqa tuqatih wa ayyahdiyani bi husni niyat wa yuyassiru li jami'a anwa'il khairat wa yu'inuni ala anwa'il mukarramat wa yudimuni ala dhalika hatta mamat wa ayyaf'ala dhalika kullahu bi jami'i ahbabi wa sa'iril muslimina wal muslimat wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
dalam pembukaan ini, setelah beliau Imam Nawawi mengucapkan tahmid, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawat kepada Allah, kepada Rasulullah SAW, kemudian beliau juga menjelaskan sedikit tentang Al-Quran. Al-Quran itu dapat membungkam orang-orang yang menyimpang dan orang-orang yang zalim dengan dalil-dalilnya yang jelas. Kemudian Al-Quran itu tidak akan usang, tidak akan ketinggalan zaman, walaupun keadaan dan zaman yang selalu berubah-ubah. Kemudian Al-Quran itu memang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dibaca dan juga untuk dihafal, bahkan anak kecil pun mudah untuk menghafalkannya. Nah, dan Al-Quran itu memang sudah dijaga langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri yang menanggung penjagaan Al-Quran. Daripada usaha-usaha orang-orang di luar sana untuk merubah Al-Quran. Kemudian Al-Quran itu di dalamnya sudah Al-Quran itu yang isinya amatlah sangat lengkap. Di dalamnya terdapat kabar-kabar dari orang-orang yang terdahulu dan orang-orang yang akan datang. Dan juga terdapat nasihat-nasihat, contoh-contoh permisalan, dan juga adab-adab dan berbagai macam hukum. Dan juga banyak di dalam Al-Quran itu bukti-bukti tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Dan Al-Quran itu Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang membacanya maka akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk memberikan perhatian lebih kepada Al-Quran dan juga mengagungkan Al-Quran, terus selalu beradab kepada Al-Quran dan mengerahkan tenaga kita, upaya kita untuk memuliakan Al-Quran. Kemudian di sini Al-Imam Nawawi menjelaskan apa motivasi beliau, apa yang mendorong beliau untuk mengarang kitab At-Tibyaan ini. Sebenarnya sudah banyak kitab-kitab karangan para ulama-ulama yang menjelaskan tentang fadilah membaca Al-Quran atau fadilah menghafal Al-Quran. Akan tetapi memang pada zaman itu, apalagi zaman sekarang, himmahnya orang, semangatnya orang itu sudah tidak lagi memperhatikan Al-Quran. Boro-boro mau menghafalkan Al-Quran, boro-boro mau menghafalkan kitab-kitab karangan mereka, bahkan mempelajarinya pun mereka enggan. Maka kitab-kitab yang banyak tadi, yang karangan ulama-ulama tadi, hanya sedikit orang yang bisa memanfaatkannya. Akan tetapi di negeri beliau, Damaskus, beliau melihat para penduduknya, alhamdulillah, mereka sangat perhatian di dalam membaca Al-Quran, mengajarkan Al-Quran, mempelajari Al-Quran, dan juga menyebarkan Al-Quran dan lain-lain. Baik itu di dalam perkumpulan, dalam satu halaqah, ataupun secara sendiri-sendiri. Mereka siang dan malam sangat bersemangat dalam mempelajari Al-Quran. Dan mereka, para penduduk Damaskus, penduduk kota beliau, melakukan itu semua karena berharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu, karena beliau melihat penduduk kota Damaskus yang alhamdulillah semangat dalam Al-Quran, beliau tergerak untuk membuat kitab yang ringkas yang membahas tentang adab-adab orang yang membaca Al-Quran atau menghafal Al-Quran.
dan juga bagaimana sifat-sifat yang seharusnya dimiliki oleh orang yang menghafal Al-Quran dan orang-orang yang belajar Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu setelah mewajibkan untuk memberi nasihat untuk kitab Al-Quran, dan termasuk daripada nasihat yaitu menjelaskan bagaimana adab-adab menghafal Al-Quran dan adab-adab mempelajari Al-Quran, dan juga menunjukkan kepada mereka dan juga memperingatkan kepada mereka. Itu termasuk nasihat. Nah, beliau di dalam mengarang kitab At-Tibyan ini, beliau usahakan seringkas mungkin, tidak panjang-panjang, dengan tujuan lebih mudah dihafal dan juga lebih mudah diambil manfaatnya, serta lebih mudah untuk disebarkan. Dan nanti di kitab ini ada banyak bab. Di masing-masing babnya, di antara bab-bab tersebut akan beliau sisipkan faedah-faedah atau hukum-hukum yang berkenaan dengan masalah Al-Quran. Nah, di dalam kitab ini beliau akan menjelaskan hadis-hadis yang sahih dan juga hadis-hadis yang dhaif yang disandarkan sanadnya kepada orang-orang yang meriwayatkannya. Nah, kemudian beliau, ini penting, beliau menjelaskan wa'lam anna ulama min ahli hadis wa ghairihim jawazul amal bi dhaif fi fadail amal. Ketahuilah sesungguhnya para ulama ahli Al-Quran dan selain mereka memperbolehkan untuk mengamalkan hadis dhaif fi fadail amal. Akan tetapi di dalam fadail amal, maksudnya fadail amal di sini seperti pahala, keutamaan atau keunggulan, maka boleh hukumnya mengamalkan hadis dhaif di dalam fadail amal, pahala-pahala, keutamaan tersebut. Tetapi tidak boleh hadis dhaif digunakan untuk mengambil hukum, karena hukum hanya bisa diambil dari hadis sahih dan hadis hasan. Tetapi walaupun seperti itu, beliau Imam Nawawi berusaha sebaik mungkin untuk mengutip hadis-hadis yang sahih. Walaupun nanti ada sebagian keadaan beliau mengutarakan hadis-hadis yang dhaif. Kemudian setelah itu beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar usaha beliau kemudian amal-amal beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan beliau dijadikan dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan beliau orang yang takut kepada Allah, diberi hidayah dan dimudahkan untuk berbuat kebaikan, dan juga begitu pula bagi seluruh pecinta beliau dan seluruh umat muslim dan muslimah. Kemudian wahadihi fi risa abwabi, bab awal fi atrafin min fadilati tilawat Al-Quran. Kemudian di sini beliau Imam Nawawi menjelaskan sedikit tentang daftar isi kitab beliau. Bab pertama menjelaskan tentang fadilah membaca Al-Quran dan menghafalkan Al-Quran. Kemudian al-bab tsani fi tarjihil qiraah wal qari' ala ghairihim. Kemudian bab kedua menjelaskan tentang keunggulan membaca Al-Quran dan keunggulan orang-orang yang membaca Al-Quran dibandingkan amal yang lain dan pekerjaan yang lain. Bab salis fi ikrami ahli Quran wa nahyi an idaihim. Bab ketiga menjelaskan tentang memuliakan ahli Al-Quran dan larangan untuk mengganggu apalagi menyakiti orang yang ahli Al-Quran. Bab rabi', bab yang keempat, fi adabi mu'allimil Quran wa muta'allimih. Bab keempat menjelaskan tentang adab atau tata cara orang yang mengajarkan Al-Quran dan juga orang yang mempelajari Al-Quran. Bab khamis fi adabi hamil Quran wa sawabih. Bab kelima
menjelaskan tentang adab-adab orang yang menghafalkan Al-Quran dan juga pahalanya orang yang menghafalkan Al-Quran. Al-bab sadis fi adabil qiraah wa huwa mu'jamul kitab wa maqsuduhu. Bab ke-6 yaitu adab-adab tata cara sopan santun di dalam membaca Al-Quran. Dan ini beliau sendiri yang mengatakan bab ke-6 ini adalah inti atau tujuan di karangnya kitab ini. Al-bab sabi fi adabi nasi kullihim ma'al Quran. Bab ke-6 yaitu menjelaskan tentang adab-adab manusia seluruhnya bersama Al-Quran. Al-bab samin bab ke-4 bab ke-8 fil ayati waswari al-mustahabbah fi awqatin wa ahwalin maksusah. Bab ke-8 yaitu menjelaskan tentang beberapa ayat-ayat atau beberapa surat-surat yang disunahkan, dianjurkan untuk dibaca di waktu-waktu tertentu atau keadaan-keadaan tertentu. Al-bab tasik fi kitabatil Quran wa ikramil mushaf. Bab ke-6 bab ke-9 yaitu menjelaskan tentang menulis Al-Quran dan juga memuliakan mushaf. Al-babul asyir fi dzikr al-fadhi hadzal kitab. Dan bab yang ke-8 yaitu menjelaskan tentang kata-kata yang sulit atau ungkapan-ungkapan yang jarang kita baca yang ada dalam kitab ini. Berikut tadi sudah dijelaskan muqaddimah kitab At-Tibyan karangan beliau Imam Nawawi. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan masuk bab pertama yaitu bab fadilah membaca Al-Quran dan fadilah menghafalkan Al-Quran. Semoga kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu manfaat dan ilmu yang berkah dan dijadikan kita orang-orang yang memuliakan Al-Quran dan dimuliakan oleh Al-Quran. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.